Dia di Hende Muher. Masha danki. Kon bo ta sinti bo awe? Oh, mi ta sinti mi hopi bon aki na un konferensha na Den Haag, De Toekomst is Nu, kaminda nos por a honra tambe señora Maria Liberia Peters pa tur e trabounan ku el a hasi pa Kòrsou, pero pa Antia kompleto i e ta un ehèmpel den Reino Hulandes di un hende muhé ku por yega na e tòp komo prome minister. Nos sa ku den Reino, eigenlijk ta den nos parti di Karibe so ta tin ministernan presidente hende muhé. Ke men e ta un kos grandi, bo por a mira tambe e sala ta hopi kontentu ku Maria t'ei pasobra e ta un honor pa nos por partisipá kuné den un konferensia. E ta un punto hopi interesante, no? E hecho interesante ku Antia i Kòrsou ta un di e pokonan ku tin tabatin asina tantu lider hende muhé. Señora Camelia Reu mes siendo uno di nan naturalmente. Dus nos ta tin sigur hopi logro di pa loke ta e desaroyo di hende muhé den nos komunidatnan. Pero unda nos ta awor aki, anto kiko ta de toekomst for di bo perspektiva? Bon, mi ta kere bo mester splika e hendenan mas hoben e historia pa bo traspasá e generashonnan anto pa nan sigui dilanti. Ke men nan a haña hopi kos kaba na nan disposishon, hopi hende muhé den posishon, pero nos mester sigui traha pa e hende muhé di Kòrsou ta bon desaroyá, pero tambe E hende hòmber, ami semper a bai pa género, paso mi ta kere ku si bo ke pa Kòrsou bai dilanti tantu hende muhé komo hende hòmber mester haña un perspektiva den bida, chènsnan den bida, edukashon, siña ekspresá su mes sin miedu i ta un kos ku nos mester sigui traha riba dje na Kòrsou. Kiko ta e reto prinsipal ku hende muhé ta enfrentá na e momentunan aki den nos komunidat? Pues eigenlijk pa ami e ta un reto práktiko. Si un hende muhé, por ehemplo, tin yu, eigenlijk e no tin un bon kaminda konfiá hopi bia ku ora ku e tin e responsabilidatnan di trabou, e yu por ta einan. Anto esei ta un di e challengenan hopi grandi, pasobra hopi barera den karera òf den polítika bo ta kibra, pero e yu ta keda un parti di kuido ku abo mester duna i nos no tin ainda un bon sistema ku e muchanan ta wòrdu Laga nos bisa admiti fe baby tin algun crash natural of hopi crash pero no echt cu e mama trahando por ta full confia riba dje. Anto esey mi ta kere ta un di e challengenan pa hende muhe hopi grandi. Kico ki conseho bo por duna como un un muhe exitoso, un veterano den politica na tur e damanan hoben cu ta tendiendo y mirando awor aki? Pa nan bai pa loke nan ke. Balansá bo bida. Bo tin un bida di famia ku tambe tin hopi balor, balans'é ku e bida di trabou, ku e bida tambe den bo funshonnan den komunidat. Purba traha un balansa den dje. Si, prinsipalmente e tempu tambe ku bo ta take care di yu, ku ta laga nos bisa un diesocho aña largu pa kada yu, bo mester planifiká hopi bon. E ta un esfuerso èkstra, pero e ta bala la pena pasobra E resultado ta ku bo mes tambe por sigui desaroyá bo mes i nos komunidat mester di e hende muhénan tambe den tòp.